Naputay bagong nakalap mga idol. Latom, putig tiil, itom og tahod. Bulustag siya. Itchas pa. High station no pagkamanok. Then dili pa lang kaigid nung solid kay glawas. Di pod ni pes, di pod liwang. Kuan, sakto-sakto ra gid siya sa lawas. Kulang pa ning kuan. Galam na lang kulang ani. Kusgan. Oh.